Peb tuaj rau ntawm tab laj Muag Twm hauv Laj Huab no na, tseem tuaj xyuas ib ob tug twm coj mus tu no na. Hais na, nyuam nyuj li nyuam nyuj xwb. Coob kawg li no cov kwv tij sawv daws tuaj muag no, ntov tsiaj li tsiaj xwb na. Puag tod, nej cov tsis tau paub qhov chaw yuav coj tsiaj tuaj muag ces nej thauj tuaj muag rau pem no na. Tsiaj nyob rau, coj tuaj muag rau pem no tau nqi dua nyob rau hauv vaj hauv tsev na, tiam sis lawv sau phab xim ntau heev na. Ces tam sim no cov kwv tij tseem saib cov saum no rau kuv no na. Tag nrho cov hauv lub tsheb no zoo nkaus 12 tug los. Hauv ko yog 12 tug los? 12 tug los? Xam tias tus fun ni na, tus ni na. Npwj npwj nkaus na, los los npwj nkaus. Cov hauv no tag nrho cov no yog 25 na. Ces tus me me aiv ploj ploj hauv no ces tsis yuav tus no thiab, ib tug tom qab tod me me no ces 24 no. Peb mus saib ua ke na. Tus tom no phaw thiab los? Xub tus no phaw los maum ne. Saib tus no, xav tau twm xwb na, nyuj mas noj zaub tsis tshua kheev noj zaub ces tu nyuab nyuab na nyuj na. Xav tau twm xwb na. Tus no maum no sab maum xyua yom. Xyua twm na. Tab sis twm me aiv xwb. Npus mi tus me nyaj vas. Ces deb tus mas luj ni lawm na. Thauj los au pais liab npos los. Hauv ces deb tus mas luj ni lawm. Luj qhua noib heev na, hauv ces deb qhua nyuj mas pheej hauv ko au. Hauv ces au pais xes khav ne, hauv mi tes qhua nyuj mas ne. Thauj los npos au lawm. Thauj los yog. Xyuas li no rau na, mus saib seb yuav laib tus twg na. No muaj ib tug, tus nyuam me nyuam no zoo nkauj no tus no. Tus me nyuam no zoo nkauj tiam sis mas tsis muaj nws niam lawm na. Tus me ais no yog 6 lab no na. Zoo nkauj no tus me no. Zoo nkauj no tseem mos mos xwb na, nws muab niam muag na. Muaj ib tsheb thiab, tsheb tod nyuam qhuav tuaj txog ntua thiab. Cov no ho loj zog lawm, loj zog dua cov uas tas lawm. Teb chaws tsis muaj kub xwb na no. Tsis muaj nyiaj. Tsheb no thiab na. Zoo nkauj kawg cov no, cov no zoo nkauj na cov no. Coj mus tso tshav ob xyoos ces muag ib tug 10 lab 12 lab na. Tsheb tom no thiab na. Tom no muaj ib tug dub loj no tom no. Tsheb tom no. Saib ua ke na. Nej leej twg xav tau nyuj ces tuaj mus saib rau pem Leej Huab Xeev Khuam no na. No yog chaw muag nyuj na, muag nyuj muag twm na. Cov no teb chaws loj xwb na, muaj ib tug me ais pw pw hauv no, ob tug heev loj, peb tug na, loj siab txig zog na. Zoo nkauj kawg.